Rumah Panjai Kitai. Ya kitai betemu baru neh. Nyadi lebuh nyin tadi kitai ninggal ka cherita tu ba tusun ti ke 48 kitai ninga orang ti nyau begau sekayu rumah. Dua buah rumah ketegal jemah unjat siko. Iya ke meda bala orang pulai ari menua peketai nyin ari belakang. Kumbai iya orang nya munsuh deka nachah ke rumah sida iya dia. Nyi ni ni orang enda begau iya. Nyadi udah nya tadi kitai nampung cherita tu. Kujung agi ensari tu tadi lebuh sida iya ke belanak ke mua ke lalu besatup enggau orang ke ari rumah panjai nya. Nyu deka damuk bala sida apai enggau sida tuai rumah lalak sida nya tadi dah. Nyadi pia ga ansi ka tuai rumah sida dia pen sama mega sida nya nyuka belaban ngepan diri. Laban ku sida iya ari tusi unjat ne munsuh deh bala San Sali tu tadi. Ku iya laban nya ke semina da peda iya ari belakang. Iya nya enda ngelih ari mua. Nya alai utai nya tadi baka nya. Au utai nya enda terang. Munyi ku jaku orang agi kabul kabul nya. Dia ensali lalu bejaku, Neh nama pengawa kita bansa tu rapai? Iya rapa kita nyu deka ngamuk kami munsuh ukai ga kami tu. Uhh pia ku ensali nanya apai iya jalai. Nya bala sa jalai ti rumah ensi enggau semua sida serumah ke sama enggau ngeram ke ipa nya tadi nyu sama bela tekenyit magang neh udah nya. Apu kita nya tadi pia anak ku Julai kami meto nama agi neh. Iya nama kebuah kita ti nyuba setu apai? Ku Ensali nanya apai iya baru. Nya baru tuai rumah ensi lalu nyaut. Ukai nama nya dum. Kami tu ari tusi ga unjat. Iya ke madah kediri tadi bisi meda bala munsuh ku iya mayuh. Nyin seberai penai din baru beratur deka meraka sungai ke penai kitai dia mansang nyerang rumah kitai. Ni kami enda nyu begau bansa tu. Pia ku Ansi nyaut menantu iya ensali. Nama deh udah cherita ke bendar temu sida iya. Nyu enda meh sida iya agi teguran begau deh nya. Sida iya pen nyepulai gaga nya beberap ngan pangan diri ne geli ati ke udah teguran nya tadi. Nyadang diri nya deka bamuk ngelaban munsuh. Adai meh. Kami ke dili di nunggal amat tak. Nadai nemu utai ulu ili ninga tawa ke terantang ke kita. Eh, amih ke ali ati. Kumai kami nya rumah angus ke rumah kita. Taja pia sigi sedia ga bala aku. Engka tamat bisi munsuh datai. Ni nemu menua nya siga tu pia ku tudah tuai rumah lalak weh. Nyu jarang ngeli tudah tuai bai iya ketawa tadi geli ati. Duma ke gaga mega nya tadi wai meda bala iya ke dia nya tadi utai nadai nya nya deh. Sigi salah tusi salah peda unjat tadi. Nyadi bala bukai ke nganti munsuh da rumah ku jaku nya lalu bedau nemu utai nya nya sida nya. Sigi agi ngarap ke munsuh tu nyerang enda lama agi. Iya ke udah di seberai penai ku jaku. Nya meh tudah unchat panyu sama mega enggau orang di rumah din iya nya. Enda lama udah nya dinga kenu nyu chapuh orang datai ari jalai penai. Bisi nya mayung, bisi nya ketawa, bisi nya tadi nyau leletup jaku berandau ngan pangan diri. Ninga munyi nya tadi dia deh sida Gerinang unchat enggau sida bukai lalu pansut tanju. Dia mah sida iya tadi lalu merening ngagai tunga jalai penai. Peda kenu tak mensia nyu bekejengkak nih gaga manjung nyu beping wing beberap enggau pangan diri. Nyu mansang begulai kenu sida nya tadi pulai ke rumah. Nai nama nya tak baka sida ungan sali dah. Ku tudah Gerinang bejaku madah ke sida bukai. Oh iya meh nya deh sida sali pulai ari menua Beketan. Neh nya nama nya tak kandau entigar ayur jalak. Oh sida iya meh nya. Ku sida iya udah nya tadi. Nyau nemu nya ukai munsuh tang nyau bala sida ensali dia sida ke da rumah pan lalu gaga sereta mayung mega. Tawa pan nyu nadai memunyi agi iya ga tawa ke da palu da pangkung sida nya tadi mula mula nadai tentu au kenyau sida ke begau tadi. Iya mesera nyu datai ba. Semak pengalaman dia jala lalu mai tuai rumah ensi enggau jelai tisi dulu iya lalu bejaku enggau seduai nya. Emm aya ta rumah aku ngagai enda madah ke seduai dulu bala kami sebuat lebih agi uchu seduai igat lansam. Enda tau dasuh seduai niki ngapa. Iya ukai baka kami ke mula angkat ari tu suba iya. Ila meh kita nemu. Manah kita ngadu piring dulu. Pia ku jala bejaku enggau ansi seduai jelai da tisi. Nyadi ensali enda memunyi iya anang nemu utai ke dipadah ke jala nya tadi ngagai apai iya enggau entua iya. Aaa tudah lansam dia meh iya tadi sama bebalut enggau orang bukai. Ninga utai ke dipadah ke jala nya tadi dia tuai rumah ensi lalu bejaku ba mua mayuh dia tanah dia tadi. Aaa ni kitai mayuh kitai banyak aku tu minta kitai sama jeluh enda lama dulu pia ku ensi. Udah nya iya bejaku baru, nyadi aku minta kitai sama betatam ba tengah laman tu dulu. Anang gawai niki. Lagi kitai niki, ku Ansi weh. Udah nya dia iya lalu ngasuh Gerinang madah ke orang indu enggau semua sida ke dilalai ke dalam babas di belakang bilik din. Sama pulai ke rumah magang. Jampat. Anang betinggal-tinggal lebih agi indai lansam seruai jelemi. Aa tudah Gerinang perlu bela enda mansang ngagai endur sida ke ngelalai ke sida ke indu enggau nembiak ne tadi. Jelai lalu ngasuh orang nangkap pagi nama nya babi dalam pagar ba ujung bilik iya ngambi ke bisi dikena niki ke bala ke baru datai ari menua Beketan. Ninga nya dia deh tudah unchat lalu mansang ke mua iya. Lak ke aku iya nangkap babi deh nya. Pia ku tudah unchat. Kenyau ari sida ke nyudah ngelala orang ke dikumbai iya munsuh tak bala San Sali. Dia tudah unchat bisi malu-malu. Tudah tuai nemu deh. Laban ne iya nyata nyangka nyangka utai ngapa deh. Enda enggau peda meh manah. Uji perati ke dulu utai pia iya. Nya alai iya tanda berasai madah kediri ne tadi deka nangkap babi sida apai ensali ke ba kandang di ujung bilik din. Kai enda kering encha tu ku orang kelia weh. Lebuh ke gawa iya jarang beguna ke tulang orang bukai lebuh iya nya bisi ngereja pengawa laban iya ke bisi pangkur ku jerita ne. Taja pia unchat tu enda kala madah diri amat bisi pengaruh nya tang enti bejaku pengering iya nya sigi amat kering ku jerita. Ka tak pedis pedis orang bukai ngalah ke iya au enti ke nyabung tulang diri. Nadai utai da nyung. Enda lama dinya tadi weh dia deh bala sida ke indu-indu nembiak ke dilalai ke orang dalam babas ba ujung nama nya tanju tunga ke babas kampung kian ba ba ujung bilik deh. Tudah kupa seruai anak iya jelemi pan lalu enda chechamang ngadu ke rengka ke dikena orang miring ba kaki tangga kena niki ke bala laki enggau anak iya ke baru pulai ari menua Baketan. Laban sigi indu ai indu asi indu pandai chunggai ujung jari indu sigi lanchat jampat ujung ati dia utai baka ke bedau nyapai peda udai baka ke bedau nyamah. Peda udah. Tambah ke nya mega seruai menyanak sama ransing ati meda lansam enggau apai iya udah pulai nadai apan nama. Ni enda gaga deh. Taja terubah tadi ukai main pengesal laban ke teguran sereta begau. Enda lama dingan tadi wai peda deh unchat pendatai mega ngesan babi belang ngau sida jelai. Udah deh tanchang kaki tanchang jari. Nadai beleman tu udah unchat ku jerita wai nangkap babi nya. Tang siku iya aja. Nadai mai orang. Kira dikena iya nebus pemalu diri meh nya kini. Udah ke saru ngumbai bala sa ensali nya munsuh tadi lebuh orang ke nganti seberai penai. Nya alai rengka piring ke disedia ke sida kupa seruan anak iya jelemi pan udah mega tembu. lalu deh bai orang nurun ke tanah. Lebuh datai ba tengah laman ne dia de uhh udah nya tadi kalai orang semua bela nganti dia. Nyadi kupa seduai jeremi tadi tak baka kena ibuh ke tuduh lansam. Dia deh lansam sama bediri enggau orang semak nya dia tang deh indai enggau menyadi iya tadi tak enda nanya iya. Nyau ke lama lama udah nya nya baru kupa nanya laki iya ensali. Nai ni anak tuan ensam deh apai wan? Pia ke kupa nanya ensali. Ninga nya dia ensali tak tekenyit neh ninga bini madah kediri nadai meda anak seduai lansam. Ai lapa deh enda ngelala dum lansam. Nama deh enda meda iya pia. Pia ku laki iya ensali. Nya nya dum lansam nya. Iga deh lalu enda peda ke iya dah pia ku ensali. Kupa lalu merening ngagai lansam. Apu ndai nya tadi anak si. Iga agi indai deh tebeli amat. Udah bangat enda ngelala anak diri empu. Pia ku tudah kupa weh. Iya perlu merap lansam sabak-sabak neh. Empa pengaga iya udah meda lalu ngelala lansam nya tadi datai nadai apan nama pulai ari menua Baketan. Pia ga tudah jelemi lalu beguai entatak belanda ngagai aka iya lansam. Iya perlu merap lansam gaga amat meda menyadi udah pulai. Nyadi iya ke bendar ku jerita nyoi bisi kebuah te tu neh. Kita nemu. Iya tusi ka aku kita ke nusi ngagai aku. Lebuh kupa seduai anak iya jelemi ke mai piring nurun ke tanah nya tadi seduai iya bisi meda lansam tang enda ngelala nya ke lansam. Dipeda mata seduai iya ukai lansam orang nya. Tang meta baka temuai bukai dikumbai seduai iya beketan da bai sida ensali. Ni enda lebuh iya ke meda lansam dia tadi tudah jelemi nyeling-nyeling belalai iya. Jelemi tu nya baru baru tumbuh tusu ku jerita maya nya baru ngangkat diri dara. Dara beketan meh nya ku jaku ke diban ne ya. Iya biak dua taun ari Lansam. Seduai menyadi nadai menyadi bukai kupa meda gamal Lansam tadi. Tak nyau belinsur jauh sigat Ari anak iya lansam lebuh ke terubah nurun ngagai menua Beketan kira ke sepuluh hari ke udah. Tak ukai lansam meh nya peda iya orang nya tadi. Nya lia nya enda ngelala, enda ngelala nya anak iya. Aa orang perlu berengkah miring ba kaki tangga tengah laman dia tadi dulu ke lalak. Sama miring mega sida inya jelai apai Ensali enggau tuai rumah Ensi empu. Udah tembu miring, piring lalu dibiau. Udah nya sida pan lalu beratur niki. Lansam lalu dasuh orang dulu lalu dasuh aki iya jelai ngayang babi iya ke udah dipelintang ke sida ba kaki tangga. Au udah nya lalu ditangkan ka apai Ensali kandau enggau sida bukai. Datai ba aaa rumah tadi dia lansam pan lalu ba kaki tangga nya dah bukai datai ba rumah ba kaki tangga nya kalai babi nya ke dep pelintang. Dia lansam perlu ngayang babi nya ngena sangkuh aki aja lai. Nya alai ku jerita tang adai munyi babi nya wai dibanca lansam nya tadi semina sekali aja mengkuda. Peda lalu enda ke kebun agi. Darah iya mengkeching ka bisi ka tuntun punggung. Udah nya orang pa lalu semua niki tangkan-tangkan. Lebuh datai ba pala tangga dia sida lansam pan lalu dibiau orang baru ngena manok labang kena muai nesai utai ke nyangka nya bisi enda manah meh tauka dipansa sida iya sebelah kampung lebuh sida mulai kediri ari menua Beketan din. Aaa datai ba ruai jelai peda kenu ti kaidas enda udah danchau orang ba tengah ruai. Bala sida pun lalu dadu ka orang baru dia ngena piring ba ruai jelai. Enda lama da nya peda orang lalu nanggung nama nya rengka piring baru ari bilik. Ukai mudah agi jamah kupa seduai anak ai jelemi. Piring nya dikena nyambut laki enggau anak iya ke baru pulai ari menua Beketan. Nyadi iya ke tanah tadi dikena niki ke sida laban ku sida entigar lansam enda tau enda ditiki ke ngena piring. Aaa orang pelalu miring baru ba ruai jelai tadi. Nyadi sekali nya tuai rumah ensi diasuh ngepun ke piring. Lala seduai jelai nyangking iya. Udah tembu miring lalu dibiau ngena manok labang ke dikena miau sida ba pala tangga tadi. Udah nya orang pa lalu terenah duduk. Nama da nya chapuh meh orang dia tadi berandau ngan pangan diri weh. Kitai sama nemu ukai main ga utai ke ditanya ke sida kena enggau mindah ngagai menua Beketan kin. Semua teka nemu mega magang ne. Nyuna tanti pangan diri ke nanya ke berita nya tadi. Orang ke nusi pejalai sida apan baka nya mega nyuna nemu abis utai ke ditusi sida iya ngagai orang ke tinggal di menua. Nyadi bisi da maya nya sida ke niki ke rumah nya tadi kira iya maya orang ulih ke manok meh. Au. Ari nya jelai lalu nanya isan iya si. Kata isan bisi runding nuan udah tu pia ku jelai nanya si. Uhh aku isan nadai mayuh jaku. Tang ni ku nuan tua sama empu anak enggau uchu. Tak nama utai ke dipikir ke nuan aku sigi nyukung lalu mantu disan. Panjung ke nuan regas agi ke tua. Aku nyerah ke pengawa tu ngagai nuan besaup mung tuai san ukai reti nya tadi aku tak tak ngelak ke nuan aja. Pia ku tuai rumah ansi madah ke isan iya jelai. Ninga saut ansi munyi nya dia jelai lalu bediri bejaku. Ba mua mayuh. Aaa tabi kitai mayuh kitai serumah kitai banyak ari dua buah rumah tu ke ditu. Aku tu bejaku ngari kisan aku tuai rumah ansi. Kenuai misan tu udah setuju malam tu kitai sama bekukun ba rumah kami ba Lubok Numpu tu ditu. Kita ke hari ili anang guai pulai. Taja pa rumah kita semak endar. Indah iya ke dikerekaka kami nya semua bala ke tinggal di rumah dili din. Asuh sampal datai kitu malam tu. Kira berami meh kitai tu enggau barang utai ke dikemisi ke kitai. Kena mantup ka pengaga ati kitai ke tinggal ditu suba. Nyambut pemulai sida ke pulai baru ari menua Beketan. Nadai apa nama semua gerai magang pia ku Jelai bejaku. Nyalai orang perlu betempap jari sama bela gaga ninga jaku jelai nya tadi apai Sali. Au sereta apus jaku jelai peda kenu gerinang seduai geruna ada ra ringkuh weh nanggung tajau tuak ari bilik sa jelai. Nyadi tuak nya sigi udah disediaka kupa dikena nyambut sida ke pulai nya tadi. Ukai enda sereta sida iya mupuk suba dia ku pa telu manduk iya. Nyampau ku jerita tuak di panduk tauka sedia ke kupa nya tadi. Nya alai dunya orang perlu berengkah besibur ke tuak. Benung orang ke chapuh birup tuak nya tadi dia unchat lalu meradak bejaku bediri ba tengah-tengah ruai sida jelai. Ninga unchat madah kediri nyeka bejaku. Orang perlu tekelap ga enda memunyi lalu merening agi iya magang. Eeh tang uma ngamang nama utai ke bangat deka dipadah ke iya nya. Pia ke sudah ke lalu embeka ari tisi. Agi pepera mulut udah tuai weh diberi orang ngirup. Eh dia enda bejako da ke. Legi enti unchat nya ninga dik. Udah dik dijangkam iya. Kumbai ne unchat nya. Ku orang ke semak iya dia ngerara ake alok nya tadi. Huh. Nama utai ke diuji ke iya ba aku tu uchu. Nyau enda dapat tudah aku tu. Ti aku tu tak agi maya iya nya suba. Huh entah meh. Sapa ke nuai aku yang ari pangan diri. Bedau temu muchu. Aluk tu uchu bejuluk belatuk penebuk punggu tapang. Lanting tulang kering pengesan batu galang. Nya deh sumber ke aluk tadi. Ke ninga sekali da kita tau dangkat ke tu kita ke ndai sigi bisi tulang. Aluk ku iya. Ka bejuluk belatuk penebuk punggu tapang. Lanting tulang kering pengesan batu galang. Bisi timbal ensumbar iya. Ku nemu bala ke ba ruai tu sigi bisi ngangkat ka ensumbar ake aluk nya. Aaa udah nya tadi sida iya ke aaa ka ninga ka nama utai ti ku unjat ti keka disebut iya. Udah nya tudah tuai tadi engka nya nama nya ko kitai weh nyu enda berasai dia nya tadi. Iya maka kena tichik tudah tuai udah nyebut sumbar iya lebuh maya ke agi biak meh nya. Ti nitih ke jerita ke ditusi orang sida niang tuai rumah Tindin suba deh. Aluk tu nemu kita batang nama iya ke bendar nya sigi lanting. Endang amat kering iya. Lebuh Tindin baru beranak dua dia lanting tu kedua bali nama nya tadi aluk deh. Baru ngangkat diri bujang iya. Sekali lebuh sida ngintu babi ba penai sida di menua lama sida suba. Sida iya puas begiga ke endur alai ngikis babi ke udah ditunu sida iya ba kerangan penai din. Maya nya sida ke tetuai mayuh agi enggau ngintu babi nya. Meda sida ke tuai te kusir-kusir nadai endur manggai ke babi iya ke udah ditunu nya tadi ne ka masu ka ngikis iya. Tang mengkechit Meh aluk tu tadi. Kedua beli nama iya ke lanting nya tadi. Lalu ngatung batu galang sigi weh. Kira iya besai agi ari lesung ku tusi sida aning tai rumah tindin suba. Tak tanggung iya batu nya tadi lalu dibai iya lalu dengkah ke iya ba tengah-tengah kerangan ne ba penaik dia. Nya meh bala sa tindin enggau sida bukai sama beterangap nadai memunyi meda pengering aluk tu tadi nanggung batu galang nya tadi. Tak baka ke enda. Nadai siku sida iya berani memunyi udah nya. Engka sida nyu takut meh nya kini meda meda pengering aluk tauka lanting nya tadi. Nama meh dia meh sida iya udah nya tadi manggai ke babi ke udah ditunu sida nya. Keba ku jerita batu galang tanggung aluk nya tadi bedau mengkang ke garing ba penaik lama sida iya din. Nya alai ensumbar ke disebut inya tadi Endang amat, ukai utai da tempa-tempa ke tudah tuai ngapa. Iya ke bulih ensumbar belatuk penebuk punggu tapang nya, nya dipelaba ke sida iya laban iya tu nya bangat landik nebang ngena beliung. Nadai sida serumah ngelandik iya nebang ngena beliung, ku orang. Tak baka ke enda ku cherita weh peda udah ke kayu rebah. Uhh enda milih pemesai enggau pengemit enggau bansa kayu nya. Uhh nya mah cherita ake kitai alok nya tadi ke bensumbar belatuk penebuk punggu tapang. Lanting tulang kering pengesan batu galang. Amat nya ngaku endar eh. Nya alai ninga unchat ke madah kediri Deka bisi utai da padah ke ngagai sida dia, bala mayuh pan sama enda memunyi lalu merening ngagai unchat ke bediri tegir-tegir ba tengah ruai dia. Aaa bejaku dia meh deh igat unchat ti nuan nya bisi utai ka da padah ke kami dia. Ni nemu engka nuan te bisi berita manah kini deka da padah ke nuan ngagai kami pia ku Tuai Rumah Ansi weh. Madah ke unchat nya tadi. Nya alai udah nya orang perlu bela jenuh nganti unchat tu ke bejaku. Jadi nganti unchat tu ke mansut ke jaku iya aku ka nyurut diri ga ba tusun ke 49 tu nih. Udah tu ila kitai ninga ka ba tusun ke 50 nama utai ke ka disebut unchat tu. Enda ke tadi kitai ninga iya megau orang nena temu tunga orang nya tadi ngumbai munsuh datai. Ari pengawa unchat magang nya tang deh tu kati ku iya nebus pengawa iya ke udah nama nya tadi mula ngemula ke nya ukai ukai entu bula nya enda enda bula laban iya kena enda ngelala utai daripada ari belakang ku maya munsuh. Ya, nadai ngachau. Tusun ke 50 nganti kita udah tu. Au, mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku, kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke. tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau aya tungai tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai.